Halo sahabat sehat amanah, kembali lagi dalam podcast amanah, bincang-bincang sehat bersama insan amanah. Nah, pada episode kali ini ketemu lagi sama saya, Dr. Gigi Adi sebagai host hari ini. Tapi saya tidak sendiri, saya ditemani oleh salah satu dokter spesialis paru, konsultan intervensi dan kegawat daruratan nafas, Dokter Ira. Boleh dong Bu, diperkenalkan dulu Halo ya, dirinya. terima kasih Dokter Adi. Halo sahabat sehat amanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat semua ya. Perkenalkan, saya Dokter Ira Nur Rasyida, spesialis paru, konsultan intervensi pulmonologi dan kegawat daruratan napas ya. Jadi kerjanya Dokter Nah, Adi ya, kalau intervensi ini salah satunya nih kalau kita bicara pasien-pasien dengan curiga tumor paru nih, Dokter Adi. oh, Ada benjolan iya kan di dok. parunya. Nah, kita perlu teropong tuh parunya, Dokter Adi. Untuk Diteropong. melihat, Iya, iya. di mana benjolannya. Kalau ada Iya, iya, kita iya, iya. ambil, tentunya kita periksakan jenisnya apa. Karena kan Oh, pengobatan tumor harus tahu jenisnya iya apa benar ya, dok, Dok. benar dok, Baru tahu benar dok. obatnya. Itu salah satu eh, spesialisasi saya. Spesialisnya. Soalnya saya ini sendiri cuma tahunya tuh spesialis paru aja dok kayak Iya. gitu. Makanya saya ngeliat, wah konsultan intervensi gawat daruratan napas ini apa sih kayak Iya. gitu. Oh ternyata kasus-kasus yang Mm, tumor paru yang iya. harus eksplorasi kayak Iya. gitu, itu dokter dok ya yang Betul. mengerjakan. Nah, eh, kalau di amanah kita sudah sampai se-advance itu ya dok ya Iya artinya. betul. Betul. Kita Ya. siap melayani ya. Siap melayani. Nah, Iya. oke. Hari ini temanya menarik dok, karena momennya ini pas setelah ibadah haji dok. Oke. Jadi menurut saya ini temanya yang paling oke ya. Jadi tema hari ini adalah batuk-batuk pasca haji. Nah, kenali, hindari, dan cegah. Nah, eh, bersama konsultan paru, saya sangat senang ini bakal dapat ilmu yang banyak dari dokter, bakal saya gali habis-habisan. Iya. Ya, jadi ini kan alhamdulillah Mm-mm. sahabat-sahabat sehat amanah ini sudah pada pulang Pulang dok ya. dari tanah suci kembali ke tanah air. Cuman kenapa ini dok? Kok saya ngelihatnya kok turun pesawat? Turun pesawat. Nah, ini kan maksudnya jadi kalau bagi saya yang melihat tuh menurut saya itu fenomena yang menarik dok. Kenapa mereka pulang dari tanah suci malah ada muncul gejala batuk? Mm-mm. Nah, ini kenapa dok bisa sampai seperti itu? Ini kalau saya mau mulai bertanya, saya bakal mulai bertanya dari situ dulu dok. Kenapa dok bisa terjadi fenomena tersebut dok? Apa pulang dari sana? Iya, Oleh-olehnya pasti ya. oleh-olehnya bukan kurma, bukan air Oleh-olehnya dasar, malah pasti. batuk Iya. kayak gitu. Itu memang sering ya dok Iya kita dong, punya saudara, benar punya benar. kerabat ya, punya datang oleh-olehnya batuk. Mm-mm. Kurang lebih kan kalau kita lihat cuaca di sana ya Iya, dok, kan beda ya bener sama dong. kita, cukup ekstrim, Mm-mm. panasnya cukup Iya, ekstrim, lagi kemudian panas-panasnya udaranya dok. juga kering dok, Iya, dan banyak mungkin debu-debu pasir iya, yang padang nggak pasir dong, kelihatan tadi padang ya dok, pasir. nggak kelihatan. Nah, hal seperti itu bisa membuat saluran pernapasan kita kering. Iya, Nah, kalau sudah kering itu oh, sangat mudah teriritasi. iya iya, dok, dok. Kemudian dok, kan kita tahu ya bahwa ibadah haji umrah aja banyak banget orangnya. Bener, Apalagi ibadah haji yang semua memang harus di momen satu itu. dunia. Betul. Jadi banyaknya orang dengan membawa virus yang beragam juga dok. Oh iya, Dan kepadatan ini kan nggak bisa dihindari ya. nggak mungkin jarak-jarakan Iya, begini nggak dok ya. mungkin. Ada yang batuk mau nggak mau tetap sebelahan Iya, kan dok. Nah, hal-hal seperti itu yang memang menjadi salah satu penyebab kenapa sih jadi ada batuk. Balik ke Indonesia, situasinya berubah, lembab kan oh dok. iya Nah, jadi gejala bener. yang di sana kadang-kadang nggak sulit hilang ketika balik ke sini. Seperti itu Oh, dok. menarik menarik menarik. Tapi dengan, anggapannya
satu kan perubahan ini Dok ya, perubahan suhu, perubahan lingkungan yang drastis ya, dari yang anggapannya di Indonesia awalnya walaupun ya sama-sama panas ya Dok ya, mungkin mereka lebih Tapi panas ya kayak kelembabannya beda kan, Dok? lembabannya kan kita ada karena kita tropis ya Dok ya, sedangkan di sana jatuhnya panas kering kayak gitu. Nah, kalau misalnya saya melihat satu dua batuk ya kadang oke Dok ya, tapi apakah semua batuk yang terjadi ketika kita bahasnya adalah ketika mereka pulang kan, kalau di sana kan anggapannya berproses ya Dok ya. Ketika mereka pulang itu batuk-batuk itu apakah normal? Kita bisa kategorikan, wah, oh normal aja nih batuk-batuk karena kering aja nih tenggorokan kayak gitu. Atau ada tanda-tanda yang kita harus waspadai Dok, bahwa ini jangan-jangan batuknya ini eh, nggak nanggung-nanggung nih, ada sesuatu nih kayak gitu. Nah, gimana Dok? Iya. Jadi tentunya ketika tadi yang saya sampaikan mungkin karena tadi ya Dok ya cuaca panas, kemudian bisa juga memang kita dapat virus tuh ya Iya. Dok ya. Tapi kan pada kondisi yang ringan itu nggak masalah ya. Kondisi kondisi ringan itu misalnya batuknya itu nggak terlalu berat Dok. Kadang-kadang nah, ciri batuk yang masih normal itu Iya. Dok, misalnya batuknya tuh kering aja. Batuk Kalaupun kering tuh kayak serak-serak kering, kayak gitu iya. Dok ya. Terus biasanya kalaupun berdahak, dahaknya tuh sedikit Dok, terus warnanya itu Oh, cair aja gitu, enggak yang cair bening gitu Dok. bening, Oh betul. iya. Dan frekuensinya juga enggak yang sampai mengganggu Oh, aktivitas ya Dok. iya Dok ya Nah, Dok. itu relatif aman dan relatif biasa. Iya. Batuk yang harus waspadai itu Dok ya, bahkan misalnya kita sesak napas, Oh, jadi sampai ada sesak. nyeri dada, betul. Dan kalau yang batuk biasa itu minggu tuh trennya membaik ya. Oh iya, anggapannya Sahabat hari sehat ini amanah tuh batuk, besok sudah enakan, kurang. iya. Tapi kalau ini kok nggak membaik, malah kesannya memburuk, nggak bisa beraktivitas, nggak bisa ngapa-ngapain, demamnya semakin tinggi. Itu tanda-tanda yang harus kita kenali sebagai batuk yang harus kita curigai gitu ya. Tapi kan kita kan baru naruh curiga Dok. Ada nggak Kak di mana alarm yang kita bilang tuh bahwa batuknya ini kayaknya cukup berbahaya ketika salah satu sahabat amanah atau salah dua, salah tiga sahabat amanah yang baru pulang sudah kayak gitu dan itu dikatakan bahaya Dok. Itu ada nggak Dok batasnya kira-kira? Ada Dok ya, jadi tadi dari waktu mungkin ya Dok, kalau sudah lebih dari 7 hari nggak ada perbaikan atau sebelum 7 hari memberat, tentunya itu sudah tanda bahaya. Memberatnya itu tidak kunjung membaik ya, tidak kunjung membaik. Kemudian yang kedua, walaupun baru sebentar tapi kalau sahabat sehat amanah mengeluhkan napas, napasnya berat, demamnya kalau diukur itu lebih dari 38,5 derajat Celcius Ya, Dok. lebih dari normal Dok Iya, ya. tinggi sekali Iya. bahkan. Nah itu sudah suatu alarm. Nah khususnya Dok kalau kita punya lansia nih, sahabat sehat amanah punya lansia nih di rumah, ya gejala yang tadi saya sampaikan itu nggak kelihatan Dok. Atau ibu bapak kita itu cuman nggak mau makan. Nggak mau makan. Diam aja di kamar, tiduran aja. Itu juga suatu alarm Dok, kalau buat lansia. Khusus ya kalau buat lansia. Yang kesannya sepele Dok ya, anggapannya kesannya sepele banget. Nggak mau makan, cuma mau mendekat di kamar, tiduran, itu bisa jadi salah satu tanda-tanda juga Dok ya. Nah, kalau misalnya itu, nah ini yang saya highlight adalah itu kalau misalnya ada burukan Dok ya. Tapi kan ada Dok 1, 2 orang yang ketika dia mengalami kondisi di mana dia batuk-batuk kayak gitu Dok, dia bilang, ini sering aja lah kayak gitu. Setiap hari saya pasti batuk-batuk, tapi dia konsisten Dok batuknya tuh kayak kalau gimana ya saya bilang ya, saya kalau orang tuh batuk tuh kayak nyawanya tuh mau lepas gitu. Mikir ya? Iya, kayak gitu. Dan 1, 2 orang ini dia meremehkan. Nah, itu dengan kan tadi kejadian yang berburuk kita bisa tandai bahwa itu sesuatu yang buruk Dok ya.
Tapi kalau misalnya dia konsisten dengan batuknya itu, Dok, nah itu apakah masuk salah satu yang perlu kita tandai dan waspadai atau seperti apa, Dok? Betul dok, pada akhirnya kalau batuk lebih dari 2 minggu harus periksa Oh, dok. Iya. artinya tetap ada batasan di mana batuk itu Heeh, normal, Dok, iya. ya, kayak gitu. Jadi, kalau saya garis bawahi, ketika dia seminggu, bahkan kurang dari seminggu sudah ada perbaikan, kita boleh bilang, "Oh, itu mungkin Iya. seasonal aja atau Iya. musiman aja." Tapi Iya. kalau misalnya dia sudah menetap persisten, kok anggapannya batuk odoyan nih. Jadi persisten itu mungkin Iya, jadi salah satu tanda-tanda masalah, Dok, betul ya. Kak. Nah, Mhm. kemudian, eee, dari macam-macam batuk yang ada pada sahabat-sahabat amanah yang baru pulang dari Tanah Suci ini, yang paling sering itu apa sih, Dok, penyakit paru yang muncul pada jemaah haji, Dok? Iya. Jadi kalau yang tadi dokter cerita, satu pesawat bisa batuk-batuk semua Oh, ya bener, Dok? Dok, bener banget itu, Dok. Bersangkutan. Kalau bisa ada lomba batuk, Di sana batuk, di sini batuk, di belakang batuk lagi, Dok. saling menjawab ya. Nah, kalau itu mulainya dengan, itu infeksi saluran napas atas Iya, Dok, itu ISPA aja yang kita iya. biasa sering dengar mungkin ya, sahabat sehat amanah Mhm. juga, "Oh ISPA ISPA," gitu ya. Oh, Nah klasiknya, Dok, ya? iya, itu biasanya itu aja Dok, Iya. namun yang perburukan tadi yang Iya, saya Dok, ya. sampaikan ada gejala sampai sesak napas, napasnya Wah, berat ya. iya. Itu pada lansia itu tadi nggak mau makan, Bener, terus bener. tiduran aja di kasur, itu bisa suatu gejala pneumonia namanya Dok, kalau kita penyakit Pneumonia. parunya itu pneumonia. Kalau apa, pneumonia itu kan bahasa medisnya, Dok, ya. Mhm, Kalau misalnya ke sahabat-sahabat sehat amanah mhm. nih enak apa, gampangnya apa, Dok? Jadi kalau ISPA itu infeksi saluran pernapasan Itu bagian kan jelas atas, ya, yang Dok, ya, akut infeksi di di atas, atas. Dok, ya. Kalau pneumonia ini di bawah Dok, jadi Artinya di di paru-parunya. paru-parunya. Jadi, infeksinya itu terjadi di kantong-kantong udara yang ada di paru, Dok. Oh, Kantong udara harusnya isinya apa, Dok? harusnya udara. Udara. Ini terisi cairan radang, Dok. Kayak paru-paru basah jadinya bahasa Iya, gampangnya, kalau Dok, ya. orang awam sih bisa Kayaknya jadi bahasa seperti itu gampangnya, ya. oh, paru-paru basah kayak Iya, gitu ada kan. airnya tapi jadi, pernapasannya Iya. terganggu Oh, ya. karena harusnya isi Iya, udara udara diisi malah radang air. tadi, ya Siapa yang bisa cairan napas di radang, air kan, Dok, ya? betul. Jadi kan pasti oksigennya Ah, berkurang, napasnya jadi sesak oh. dan berat Iya, tadi, iya, iya, iya. sering nyeri dada juga. Nah, eee, ini kan artinya kalau misalnya anggapannya dia turun dari pesawat, habis itu, sudah mulai kembali beraktivitas. Nah, ini nih yang naik haji ini kan banyak, Dok, Mhm, orangnya. Banyak banget, Dok, kayak gitu, banyak banget. Ada dari yang paling kecil, muda gitu ya. belum muda, kayak gitu. Mungkin usia 2 bulan sudah ke bawah. Ada yang remaja, kayak Mhm, gitu kan. Ada yang dewasa mungkin ya average mungkin di rata-rata 30, 40. mhm, Nah, yang paling rame ini kan adalah yang 50 ke atas betul, sampai geriatri usia mhm, lanjut usia di 65 ke mhm, atas. Nah, mhm, ini kan kelompoknya banyak, Dok. Nah, betul. yang kelompok yang paling beresiko untuk mengalami pneumonia ini, Mhm, Dok, ya, paru-paru mhm, basah ini, itu kelompok yang mana, Dok? Apakah mhm, semua rata mhm. kena atau ada satu 2 kelompok yang potensi kenanya lebih besar, Dok? Betul. Jadi memang kelompok lansia ya Dokter Iya, Adi, iya. tapi kasihan juga kan lansia, masa semuanya bakal jadi pneumonia gitu. Jadi lansia, terutama juga yang punya komorbid. Lansia Comorbid, misalnya punya kencing manis, ya, lansia yang punya sakit jantung, iya. atau lansia yang punya penyakit paru sebelumnya Dokter Adi, misalnya Oh, iya, asma iya, iya. atau penyakit paru obstruksi kronis yang Yang akibat rokok itu iya, ya Dok, yang memang punya riwayat sesak heeh, sebelumnya, eee tentunya di luar populasi itu, kalau orangnya masih muda, tapi mhm, punya penyakit komorbid sama iya. juga ya Dok, misalnya punya Oh, iya, penyakit iya, iya, ginjal iya, iya. kronis yang sampai cuci darah Dok, Mmm, atau penyakit-penyakit autoimun. Itu memang kan iya, daya tahan iya, tubuhnya karena lebih lebih rendah ya. rentan ya, Dok, ya. Oh, nah, kalau untuk apa, kita tadi sempat bahas bahwa ketika dia gejala, Dok, ya, kita membahas gejalanya,
ketika dia membaik is okay, Mm-mm. ketika dia memburuk it's problem kayak gitu Iya. kan Dok ya. Nah, eh, tapi kan kadang Dok, ketika orang itu mengalami suatu penyakit, orang itu kadang abai gitu Mm-mm. Dok. Nah, lalu orang-orang yang di sekitarnya tuh kadang tidak tahu Dok Mm-mm. bahwa ini nih suatu problem. Nah, eh, sebagai kita yang awam, misalnya ada sahabat-sahabat amanah, termasuk saya juga awam kayak gitu Dok. Untuk kita kan mau memastikan lebih dini Dok, bahwa ini kayaknya ada problem. Ada nggak Dok memang ciri khas khusus bahwa ini batuk batuk biasa, ini tuh batuk pneumonia gitu, ada nggak Dok kayak ciri khas khususnya seperti itu? Ya, jadi tadi kalau kita bicara batuk biasa itu misalnya dahaknya bening ya dok. Iya, Kalau ini sudah kuning, kuning, hijau, hijau, kental. entar. Ya, terus yang demamnya tadi dok, 8,5. Kemudian sesak Artinya pasti napas. panas kayak gitu Iya, Dok ya. sesak napas itu kadang-kadang kalau sahabat sehat amanah mau karena ya dok, Iya, sesak tuh seperti apa kan? apakah Dok? Nggak pernah gitu kan ya. Nah, cirinya kalau kita berjalan kok nggak enak, kok agak ngos-ngosan. Nah, Iya. itu salah satu ciri dok sebetulnya pernapasannya terganggu. Karena kan biasanya Oh, iya iya. enak-enak aja nih. Iya, benar-benar Dok. Sampai mengganggu aktivitas itu salah satu ciri yang bukan batuk biasa. Artinya manggahan, Ya mangga. istilah bahasa Banjarnya itu kan Mangga. manggahan Dok ya. Mm-mm. Lebih gampang Iya, capek, lebih betul. gampang letih, Iya, dan nafasnya jadi terbata-bata kayak itu pendek pendek-pendek. mungkin, iya. Itu malah jadi salah satu gejala Dok ya, Yang bahaya ya, yang yang bahaya. harus kita Oh, iya. waspadai tadi. Kan malah jadi kayak gini Dok, malah sesederhana itu, Sebenarnya simple-simple ya. kayak gitu malah kita tuh abai gitu Dok. Anggapannya Kadang-kadang ada kan pasti dibilang semalam tuh Nini nih jalannya laju aja, tapi abis pulang dari haji agak lambat, Sidin abis itu stop lambat. Artinya dari kayak itu yang suatu sederhana itu tuh bisa tanda jadi tanda sebenarnya. Dok ya kayak gitu. Iya. Oh, Kadang-kadang yang tadi tanya, oh ini nih bulan aja iya. disangkanya mungkin Mangga, memulihkan diri. mangga aja capek abis naik haji Iya, gitu. istirahat. Nah, Iya. itu hati-hati sebenarnya. Dari sederhana kayak gitu Mm-mm. bisa jadi salah satu gejala yang Betul. menandakan bahwa dia ada masalah. Ya kita nggak langsung nembak ke pneumonia, jangan Iya. belum sampai sana, tapi Mm. bisa jadi tanda khas bahwa dia sampai sana. Nah, eh, kalau untuk dari kan mereka pasti udah khawatir Dok ya. Nah, untuk pemeriksaannya sendiri itu gimana Dok? Kalau dari dokter? Jadi sebetulnya cukup datang ke dokter dok Heeh. saat tadi batuk kok tidak kunjung membaik dalam Iya. 5 sampai 7 hari ya dok ya. Iya. Kemudian apalagi kalau sebelum 5 sampai 7 hari tapi sudah ada gejala-gejala yang tadi saya sebutkan, menjadi demamnya menjadi makin tinggi, tidak demam lagi setelah minum obat demam Iya. lagi gitu ya. Terus ada gejala sesak napas, segera datang ke dokter, Heeh. segera ke dokter. Untuk memastikan ada pneumonia atau tidak, kita Iya. lakukan ronsen. Oh, ada ronsennya Iya, dan kita pasti mudah aja. sudah. Dari ronsen pasti kelihatan. Oh, dari ronsen kelihatan. Nah, mungkin sedikit informasi Dok. Nah, ini saya juga dapat dari belakang meja. Ya, bahwa kita di Rumah Sakit Amanah ini bakal mengadakan pemeriksaan terhadap sahabat-sahabat sehat amanah yang baru pulang haji. Nah, itu khusus menangani ke pemeriksaan paru Dok. Karena tadi Dok banyak banget Dok, sini batuk, sana batuk, sini batuk, sana batuk, dan kita pemeriksaannya itu bukan cuma pemeriksaan saja, kita sampai ke pengobatan pula. Nah, tergantung paketnya nanti boleh sahabat-sahabat amanah pantengin langsung di sosial media Amanah Medical Center. Nah, dan jangan khawatir masalah biaya karena kita pun memberikan promosi-promosi, promo-promo, diskon-diskon khusus untuk sahabat-sahabat sehat amanah. Benar dong. Pada pulang haji. Iya, benar banget dong kayak gitu. Karena kita nggak maunya adalah sahabat-sahabat sehat amanah ini
abai Dok, masalah kan seperti tadi Dok, tanda-tandanya tuh sederhana sekali Dok, Heeh. tanda-tandanya tuh sangat remeh lah saya bilang, kayak cuma jalan sedikit habis itu manggahan, Mangga. manggahan itu kan sangat remeh ya Dok, kayak kesannya tuh kayak biasa aja, bahkan kayak misalnya tadi Dok bilang, "Oh ini sekarang lebih sering Pada tiduran," mau kayak gitu, "nggak mau makan. makan," katanya, "anu aja, biar nanti aja," katanya kayak gitu. Itu tuh ternyata Pada lansia gejala itu kayak bahaya, gitu. betul. Nah, ternyata itu berbahaya sih, sesederhana itu, kalau Iya, misalnya awam ngelihatnya kan sederhana Dok ya. iya. Nah itu jadi sahabat-sahabat sehat amanah itu pantengin terus, Keren tonton ya ada terus ya. pemeriksaan pasca haji ya Dok Iya ya? Dok, khusus ya itu khusus untuk sahabat-sahabat sehat yang sahabat-sahabat sehat amanah yang baru selesai pulang haji, Siap. itu khusus ada pemeriksaannya ya. Mhm. Ya pantengin terus akun Instagram lagi ya sih, akun Instagram sih Dok ya. Akun-akun sosial media Amanah Medical Center untuk menunggu ada promosi apa aja ya untuk sahabat sehat amanah yang baru pulang haji ya. Nah, kemudian sedikit lanjut Dok, ini kan tadi menarik Dok, mereka ada ngasih obat ya Dok ya, Mhm. anggapannya kan nggak mungkin anggapannya orang di situ kalau misalnya batuk nggak mungkin dia nggak ngasih obat Iya, dong, entah itu sorry to say Dok, kayak misalnya obat batuk hitam misalnya kayak gitu, atau obat tablet yang diminum katanya untuk mengurangin batuk segala macam. Habis itu ada yang misalnya, mungkin random lagi dia minum antibiotik tanpa resep kayak gitu ya, dia bilang, "Semalam dikasih ini sembuh aja," kan. beli Nah, lagi. ya itu paten katanya gitu. Nah, ini kira-kira tuh boleh nggak sih Dok, kayak meminum obat secara mandiri? Mhm, Kalau apalagi kita membahasnya ini paru Dok, mhm. esensial loh Dok, kita napas pakai paru-paru. Itu Iya, boleh nggak sih Dok? tentunya boleh aja Dok di fase awal ya, Nah, kalau baru mulai batuk ya, mhm, 1 sampai 5 hari sahabat sehat amanah silakan boleh beli sendiri obat demam, obat iya. batuk yang tersedia di apotek. Tapi kalau sudah merasa ini kok nggak membaik, saya beli antibiotik deh. Nah, itu Oh, harusnya sebetulnya harus dengan resep dokter iya ya. iya dong. Itu harus resep dokter, jangan sembarangan karena nanti, takutnya tidak tepat, nanti sahabat sehat amanah malah, eee, ya terlambat tadi karena Iya merasa sudah saya minum obat iya, antibiotik, kayaknya sembuh saya aja nih. lihatin dulu aja Iya, gitu kan Dok, ternyata malah khawatirnya kondisinya lebih perparahan buruk, Dok ya, iya menjadi lebih perparahan buruk. yang awalnya bisa ditolong Bisa lebih cepat, betul, malah dengan minum obat yang sembarangan, anggapannya sembarangan, anggapannya kalau misalnya di awal untuk menghilangin gejala ya oke ya Dok tidak ya, kayak apa-apa minum obat batuk obat gejala hitam, habis itu. itu minum obat batuk yang Silakan memang obat khusus yang batuk, dijual iya memang bisa ya Dok ya, iya. tapi bukan yang antibiotik tentunya. Tapi antibiotik ini kadang jadi masalah juga Dok ya, kalau Mhm, misalnya diminum sembarangan tadi Dok iya ya. betul. Nah, kemudian kalau misalnya, apa namanya, batuk-batuk ini kan ya anggapannya kan dia pasti ya satu 2 hal itu pasti dia tertular dari jemaah yang lainnya Mhm, Dok ya. mhm. Anggapannya dia ya kita tidak bisa memungkiri bahwa Tadi sahabat sehat padat amanah gitu nih ya. padat, kumpul sama orang, Mhm, entah dari negara A, B, C, D, E, F, mhm, G, kayak gitu. Dia bawa batuk apa, kayak gitu dong ya. iya, Nah, habis itu dia ke tanah air, ketemu mhm, dengan keluarganya, kayak mhm, gitu. Nah, yang saya masih penasaran tuh ngulik yang masih pneumonia ini Dok, mhm, gitu. Ini ada nggak sih Dok potensi, sahabat sehat amanah yang ya anggap kita bilang positif sama mhm, pneumonia ini, mhm, menginfeksi keluarga-keluarganya Dok? mhm, Entah, dia dengan ada comorbid atau enggak kayak gitu, mhm. anggap oke aja lah kayak gitu, Dok. Tapi ada nggak sih, Dok, dia potensi untuk menularkan kayak gitu, Dok? Iya, sangat bisa ya Dok sebetulnya. Oh, Bahkan misalnya sahabat sehat amanah yang pergi haji ini mhm, nggak kena pneumonia, tapi memang pulang dengan batuk-batuk. Yang iya paling harus eee, kita proteksi adalah iya. saudara-saudara kita yang punya comorbid tadi Dok, dengan usia Oh, iya. lansia. Jadi saya pernah punya pasien Dok Mmm, ya, eee boleh, Dok, ini rame iya, nih, Dok. punya pasien, kebetulan pasien itu pasien asma Dok, gitu kan. Kan Nah, rutin kontrol ke saya sebulan sekali padahal gitu ya. terkontrol, Dok, ya? Iya, baik banget ibu itu udah nggak ada sesak, nggak ada Mhm, batuk, udah jarang banget pokoknya.
suatu hari kok belum waktunya waktunya Ya. kontrol, saya lupa ya. Waktunya kontrol tapi kok dia gejalanya nggak enak nih, gitu kan. Oh, Batuk, wah makin berat banget, kencang, makin berat Dok. berat. Jadi dahaknya banyak gitu. Bilang, "Ibu kenapa?" Saya bilang, Ya. "Kok Ibu nggak kayak biasanya?" Gitu kan. Padahal sudah membaik dok ya. Iya, dengan obat Dok. Jadi Nah, obatnya tuh dia rutin juga. Saya selalu tanya, "Lu habis pergi iya. berangkat kemana?" "Tuh di rumah ada yang batuk." Baru di situ cerita bahwa anaknya baru pulang umroh. Oh, umroh. Yang orangnya lebih sedikit ya Dok. Iya. Nah itu ya, sahabat sehat amanah Hmm, bukan kadang-kadang kita ini kan, ketimuran sekali ya iya Dok. benar dok. Pulang itu pasti sungkem sama Benar. orang tua, Ya anggapannya minta harus doa harus selamat ketemu, gitu. harus Iya apa ya. benar dok. Nah, cuma kalau kita memang merasa kita sakit, Iya. ada batuk, ada, eee, sakit tenggorokan, Iya. ya bertemu dengan keluarga itu harus pakai masker dong, Oh yang sakit iya, ini. kita bukan hanya memproteksi diri, tapi memproteksi orang Iya, sekitar kita juga betul. dok Kadang-kadang ya. kita sudah lupa padahal sudah diajarin oleh pandemi Iya, Covid kan, Dok. benar dok. Itu Baru basic banget sih dok ya, standar banget. iya, Dok. Itu Iya iya padahal iya iya bisa iya. Iya. dicegah kalau misalnya yang sakit ini masker, Iya. kemudian mungkin, dibatasi dulu, Nah, berbeda misalnya kalau serumah beda kamar iya. dulu, seperti Oh, itu, Dok. modelnya kayak karantina sedikit dok ya, kayak Iya, gitu. Dok, betul, Heeh. Dok, karena memang kejadian ini sangat bisa Hmm. menular gitu. Saya sampai khawatir sampai bilang sama ibu, "Ibu harus datang lagi 2 minggu Iya. lagi atau saya langsung kasih juga, apa, Perawatan. nasihat ya," heeh, "Ibu Eh. kalau nggak mau makan, Ibu sesak, Ibu langsung ke IGD." Sampai seperti Ya, oh, itu. dan ini nih kalau saya bilang malah sebenarnya yang menularkan ini keadaannya lebih sehat daripada Betul, yang Dok, ditularkan dok betul. ya. Jadi Nah, gejalanya itu malah ringan mhm, di orang yang mhm, memiliki infeksi tersebut, tapi betul, pada orang-orang sekitar yang dengan masalah mhm, malah jadi iya. bahaya dok ya. Jadi Oh iya populasi iya. rentan ini dimanapun di rumah kita itu harus kita proteksi Dok. Jadi Iya iya dok, terutama iya dok. kalau sakit kita baru ya Dok, kita sekarang juga belum boleh lengah dengan Covid Dok, kita Iya sih, iya dok, belum boleh bener dok. lengah dengan, infeksi influenza. Iya, yang lagi rame Jadi sekarang influenza dok ya. betul Dok, jadi kalau pengalaman saya yang sampai harus masuk rumah Hmm. sakit itu Dok, ya satu pasien yang pulang umroh juga ya Dok ya, Iya. kebetulan lanjut usia, dia keluhannya Hmm. nggak mau makan. Nggak mau makan Dok, pokoknya muntah gitu ya kalau setiap Iya makan. iya iya. Sebetulnya gejala paru-parunya minimal Dok, gitu. Dengan gejala yang minimal Iya, tapi sebenarnya kan sudah bermasalah kayak gitu dok ya. jadi saya bilang nggak bisa, ini harus dirawat inap gitu kan. Oh, iya Akhirnya iya iya mau, iya. kemudian kan kalau, kita kebetulan yang di rumah sakit Iya, pemerintah saya kan ada swab ya Dok ya, iya. ya memang positif influenza Dok, gitu. Jadi, Oh, bisa, da harus sampai rawat inap iya tadi. iya. Tadi cerita lagi yang Iya tertular dok, ya bener Dok, dok. yang menularkan, ini juga pengalaman saya, mmm, kebetulan lansianya tua banget Dok, di atas 80 kalau nggak salah. Sepuh banget dok. Iya, terus, eee, ibu ini, ibu yang Iya. datang ke rumah sakit dalam kondisi yang berat banget sampai harus masuk ICU Berat dan banget nih sampai masuk ICU iya dok. dong, eee, saya tanya-tanya, saya tidak mendapatkan, faktor apapun untuk perberatan ibu ini kecuali pulang umroh. Dari anaknya pulang umroh dok Iya, ya. ibunya nggak kemana-mana Ibunya Dok. nggak kemana-mana, anaknya pulang umroh Mhm, kayak gitu. Jadi iya, ini anggapannya kalau bagi saya tuh semua tuh ilmu baru dok. iya, Jadi bahwa kadang tuh kita kita sendiri dok yang mhm, sehat ini mhm, itu meremehkan keadaan betul, iya, kita kayak gitu loh. mhm, Ah batuk-batuk aja lah kayak gitu. Ah cuman demam-demam sedikit aja mhm. lah kayak gitu. Apalagi kalau semua orang tahu pulang dari, eee, haji atau umroh tuh biasa aja kalau Iya, batuk, ya bener kan Dok, Dok? kayak, "Oh, anu Dok," apa dibilang, "kering aja di sana," kayak Iya, gitu. "Oh, karena beda udara," kayak gitu. mhm, Padahal di situ kita anggapannya orang yang baru pulang dari tanah suci itu
bisa jadi dia carrier terhadap suatu Iya, infeksi ya dok membawa ya, virus membawa itu virus dok, atau membawa yang bisa penyakit menyebabkan pneumonia pada populasi yang rentan iya. tadi. Ya, ini jadi sahabat-sahabat sehat amanah ini kita sekalian memberikan sedikit alarm ya dok ya bahwa Iya. kita tuh tidak boleh yang istilahnya menganggap remeh suatu keadaan dok ya, walaupun ya kita COVID dibilang sudah lewat kayak gitu, dibilang oh influenza sudah lewat kayak gitu, tapi kita tidak boleh remeh, malah yang Betul. kasihan itu adalah kelompok-kelompok yang kita bilang bahwa oke, padahal kasihan dok ya kalau misalnya Iya, punya orang-orang tua kita betul. kayak gitu, atau misalnya saudara-saudara kita yang punya komorbid dok ya, entah itu asma atau Iya. diabetes atau dia punya penyakit autoimun dok ya. Jadi untuk sahabat sehat amanah intinya tidak boleh meremehkan sesuatu. Iya. Nah, eh, jadi wah ini kalau saya ini banyak sekali dok yang bisa saya dapat dari dokter. Nah ini kita kayaknya mau deket penghujung ya kan. Nah, ini saya dapat banyak banget ilmu dari dokter. Nah, tapi saya mau minta sedikit dok kata-kata penutup untuk sahabat sehat amanah. Ah, oh belum ya? Oh kita cancel dulu dok. Seperti episode sebelumnya yang saya bawa, saya sampai gagal 3 kali closing dok. Nah, jadi kita ini masuk ke Q&A dok. Jadi tanya jawab Oh, live ya. Jadi ini teman-teman teman-teman katanya aja. Sahabat sehat amanah ini sebenarnya mereka sudah haus akan jawaban. Sudah dia bertanya. Sudah ada. Oh, 5 dok. Ah. Agak bersabar dok. Apa tuh? Baik, pertanyaan yang bagus ya dok. Boleh dong, Ya. boleh dong. Jadi sahabat sehat amanah seperti tadi yang sudah kita bahas, sahabat amanah harus mencari pertolongan untuk masalah-masalah pernapasan kalau tadi batuknya kok nggak sembuh-sembuh Iya. lebih dari 7 hari atau bahkan kalau udah lebih dari 2 minggu ya dok. Waduh, lama banget. Waduh, lama banget gitu. Kemudian sahabat sehat amanah udah pulang, tapi kok kayaknya belum bisa kerja gitu, kok nggak membatasi aktivitas aja pokoknya sakitnya. Tidak fit anggapannya itu Iya ya. betul, itu juga harus segera ke dokter supaya sakitnya sahabat amanah nggak tambah lama Iya. gitu kan. Kalau langsung ketemu dokter udah bisa tepat diobati, nanti istirahat atau cutinya bisa lebih sedikit Iya. kan gitu. Terus kemudian alarm yang paling penting adalah sesak napas, nyeri dada, kemudian demam yang tinggi yang tidak kunjung membaik. Itu adalah alarm yang Utamanya dok ya ya. kapan sahabat amanah harus segera mencari pertolongan. Jadi inti utamanya tuh satu, tidak boleh meremehkan dok ya. Kemudian jangan nunggu terlalu lama. Iya. Jangan terlalu lama self medicate. Jangan Iya. terlalu lama mengobati sendiri gitu. Kemudian tadi pertolongan segera. Jangan-jangan itu perparahan, dok ya. Betul. Nah, oke. Lanjut lagi kan. Ya, Nah, jadi ini ada 2 mungkin ya dok, kita harus bahas juga apakah lansia ini yang berangkat iya. atau lansia ini yang bertemu sama kita ya di rumah tadi Iya. yang Anggap dia yang berangkat dulu nah dok. yang Ini berangkat kita dulu ya kita harus sebagai jawab dua-duanya nih. iya ya. Jadi kita anggap enggak dong. Jadi maksudnya anggap ini kan dia ini yang berangkat. Nah, yang berangkat ini gimana dok? Ya, selain multivitamin tadi, tentunya banyak yang bisa dikerjakan. Kalau kita bicara pulang, ya, para jamaah ini sebaiknya beristirahat dengan cukup. Sudah di sana itu pasti kurang istirahatnya dok. Banyak sekali Iya kegiatannya. benar dong. Di sini banyak kegiatan juga menerima tamu. Nah, dikurangi deh. Iya. Gitu. Istirahat yang cukup minimal 6-8 jam itu harus bisa istirahat. Kemudian jangan lupa minum yang cukup itu juga penting. Minum yang cukup ya. dok ya. Minum di luar yang punya komorbid jantung dan ginjal ya. Karena dokter kira Katanya dibilang suruh minum, nah dia tuh masalah. Jadi anggapannya kita bilangnya kebutuhan air yang cukup. Iya ya. betul. Ya, itu juga penting untuk menjaga hidrasi. Kemudian jangan lupa tadi
ketika ada keluhan batuk harus pakai masker, Heeh. kemudian cuci tangan juga penting, cuci tangan Tangan. selalu ya. Eee, nah yang terakhir ini mungkin juga yang sering, menjadi godaan ya pulang ke tanah air itu adalah makanan ya kan, Iya Dok. Kalau dong. lagi sehat sih nggak apa-apa, tapi kalau lagi batuk, Banjar kan santan semua tuh. Nah Kar itu yang mungkin ya harus juga dibatasi dulu, jangan sampai karena, oh, "Duh kangen banget nih." di sana nggak ada ketupat kandangan, Dok? Memang, eee, oh mitos aja nih Dokter Ira, tapi ya kalau lagi batuk ya memang harus dijaga, karena Iya itu benar, bisa Dok. memicu sih Dok, gitu. Malah bisa memicu, Dok, Bukan ya? bukan maksudnya memicu batuk kan Dok, Heeh jadi heeh bukan heeh. menyebabkan ya, Mhm, tapi yang anggapannya memicu nggak batuk yang jadi kan berkontribusi ya, Dok, ya, iya, malah nggak menambah. sehat jadinya Oh, kan, iya gitu. iya iya iya. Nah, Mungkin itu beberapa itu pencegahan. itu kalau skenarionya dia yang berangkat, Dok. Iya Kalau iya, misalnya skenarionya kita balik, Dok, dia yang di rumah, heeh, kita yang keluarganya berangkat, yang iya berangkat, itu iya gimana, Dok? iya. Jadi kalau kita pulang, ada lansia di rumah kita, kita juga, lihat kondisi kita ya. Iya. Kalau kita kebetulan sakit, tadi ya Dok, karantina sedikit lah di rumah, misalnya kamarnya berbeda. Mhm. Kemudian yang sakit ini yang masih nggak enak pokoknya badannya, masih ada batuk sedikit gitu ya, Mhm. itu pakai masker. Iya. Kemudian tadi cuci tangan ya, baik yang, lansia yang di rumah atau yang juga, baru pulang itu jaga cuci tangan. Kemudian yang saya lupa tadi Dok, jangan lupa ventilasi rumah. Jadi rumah tuh juga Oh. udaranya harus bagus, sirkulasi, Iya ventilasi, iya iya. matahari masuk. Itu juga akan membantu teman-teman yang ada di rumah itu Anggapannya bisa jangan sampai udaranya ngandek ya, udaranya tetap iya, stay di situ, betul betul. lalu ya tadi perputaran itu Balik lagi balik lagi muter. muternya. Nah, oke. Next question. Tadi menarik banget nih dong sebenarnya nih. Oh, saya banyak nih dapatnya. Nah, pertanyaan selanjutnya. Wah, Iya, vaksinnya kapan, Dok, tadi betul. ya? Kalau vaksin kan, biasanya yang wajib itu meningitis ya, Dok, ya? Iya. Itu biasanya kan sebulan minimal ya sebelum Mhm. pergi ya, Iya, itu Dok. ada kan, ininya. Kemudian kalau kami sih sebetulnya juga, kalau sahabat Sehat Amanah kita, sebaiknya sih vaksin influenza ya, Dok, Oh juga. ya, tambahan ya, Dok. Heeh, Walaupun untuk dia kalau kita tidak bicara wajib katanya, tapi mencegah kan sunnah iya, muakkadnya dah. mencegah pneumonia itu ya, Ya. Dok, itu Oh, mencegah pneumonia itu iya bisa iya lewat bisa vaksin vaksin influenza, influenza, Dok ya. Nah, iya. itu ditandain ya, Kita juga ditandain punya ya. anak di sini ya. Punya dong, Dok. Ya. Kadang aja sahabat Sehat Iya, Amanah ya. lengkap dok kita. Nah, tapi Iya. seanggapannya dengan vaksin influenza itu bisa mencegah Iya dok, karena pneumonia, kan Dok ya. tadi ya kalau kita bicara penyebabnya kan bisa bakteri, bisa Iya, virus juga. iya. Virus influenza juga termasuk yang banyak dari Oh, negara-negara 4 musim kan iya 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 iya. influenza ya dok. Iya Jadi iya benar mereka benar tuh benar. eh, kalau di kita memang influenza agak Nggak agak nggak nggak banyak, Dok iya, ya. tapi kalau kita bicara negara lain banyak tuh. Jadi kalau kita mau Iya pergi iya. sebaiknya sih bisa Anggap salah aja satu pencegahan. ya, sedia payung sebelum hujan, Mm-mm. sedia vaksin influenza sebelum berangkat. Nah, nah, kemudian pertanyaannya itu masih dalam pertanyaan yang sama, Dok. Dibilang apakah masker masih efektif, Dok? Betul. Wah, ini pertanyaannya boleh nih, Dok. Itu ya gimana, Dok, itu? Tentunya masker, masih efektif ya, masih masih efektif bisa, mencegah penularan ya, Dok, Iya. walaupun kita berdempet-dempet, apalagi Mhm. ketika kita harus berdempet-dempetan Iya. ya. Eee, kapan atau siapa yang pakai masker mungkin itu juga menjadi pertanyaan ya, Dok. Ah, iya, Kadang-kadang Dok, ada iya, Dok. yang sakitnya bandel gitu, "Oh, Iya. nggak mau pakai masker," terus yang sehat yang dimaskerin. Aku tidak apa-apa katanya kayak gitu, langsung dia sebar-sebar penyakit. Iya. Jadi tentunya kalau kita bicara efektivitasnya, kalau yang sakit dan yang sehat sama-sama pakai masker itu udah oke banget. Jadi Oh, itu proteksinya lebih tinggi. anggapannya memproteksi diri dan Mhm, memproteksi terhadap betul lingkungan sekitar dan betul, lingkungan supaya sekitar tidak juga memproteksi dari luar, Dok ya. betul. Nah, ini sedikit menambahkan dari yang Mhm, pertanyaan tadi, Dok.
pas kita zaman COVID itu kan aneka ragam masker Masker tuh ya, banyak, betul. Dok. Nah, ada yang dari masker yang standar kita, Dok, Mm-mm. yang apa yang 2 layer itu, Ya, yang masker biasa bedah ya. masker bedah itu, Mm-mm. kemudian ada yang sampai N95, K95 itu. Nah, apakah kita perlu sampai yang pakai masker yang sebegitu tebalnya, itu sebagai gold standar, atau kita pakai masker medis itu aja sebenarnya sudah cukup, Cukup Dok? aja Dok, masker bedah medis itu cukup aja. Yang Heeh. mungkin tidak direkomendasikan masker kain karena zaman dulu kan Iya. kita sempat nggak punya masker. Iya, nggak punya masker lalu Selalu pakai masker jahit-jahit. kain. Iya, bener. Artinya Jadi masker masker kain bedah tidak aja. rekomendasi, Dok, ya, Iya tapi betul. masker yang Mm-mm. bedah, Masker yang medis masih benar. medis itu sangat direkomendasikan. Mm. Dan nah, ini masih banyak nih, Dok, yang belum tahu berapa kali pakai sih, Dok. Nah, ini ada yang saya temukan, Dok, mohon maaf nih, Dok, saya temukan ada pesin yang sampai rasanya itu maskernya tuh buluan. Nah, itu sebenarnya masker tuh ada batasnya nggak sih, Dok, pemakaiannya? Kalau tanpa jamnya ya kalau setiap sudah basah Dok kan artinya filternya jangan-jangan udah nggak bisa lagi ya Dok ya. Iya, iya. Kalau udah basah keringetan kotor kapanpun harus ganti. Iya. Tapi kalau untuk awam ya sehari sekali lah Hari harusnya sekali harusnya diganti. dibuang ya, Dok, ya. Karena kadang-kadang kita juga nggak rapi nyimpennya ya Dok. Terus Iya. kepegang lagi sama kita luarnya Iya, itu lah. Terus bener, bener. apa dong Kepegang dosanya? gini ya. Nah, Nggak itu ganti proteksinya. malah pindah ke tangan, Dok. Nah, Betul. jadi intinya adalah tidak boleh terlalu banyak dipakai berulang, Dok, ya. Pakai Ya. baru lagi, dan harus dibuang. Intinya harus diganti ya. Sahabat-sahabat sehat amanah harus ganti masker. Nah, kalau bisa sehari sekali ya. Nah, oke. Kita lanjut pertanyaan selanjutnya. Siap. Pertanyaan selanjutnya. Nah, menarik, Dok. Menarik, Dok. Waduh, saya harus belajar dari mana nih? Baik, kalau kita sebagai orang muslim Iya. ya, jadi kan madu sendiri sudah ada di dalam Al-Quran, memang sangat baik sekali ya. Iya. Mungkin ada kandungan antioksidan ya Iya. Dok ya, bisa juga sebagai kadang-kadang memang diberikan kalau dicampur air untuk Iya. minum saat kita batuk, pilek gitu. Itu walaupun memang mungkin penelitian secara medisnya harus saya Iya. lihat, harus kita Benar, pelajari dulu benar, ya benar, Dok. Dok. Tapi Benar, Dok. kalau sahabat sehat amanah merasa madu itu cocok saat batuk, itu sangat tidak apa-apa. Itu bisa menjadi pertolongan pertama Oh, misalnya gitu. kayak sebagai multivitamin sebenarnya bisa nggak, Dok, dia modelnya jatuhnya? Bisa juga digunakan setiap hari Ya. seperti itu untuk suplemen ya, Ya. mencegah kita sakit juga itu bisa Mm-mm. juga Dok. Namun tadi jangan juga ketika saya bilang begini, udah dikasih madu nih, terus nggak sembuh-sembuh, wah kata dokter Ira cukup madu aja. Nah ini nih yang menjadi bahaya. Ya, Tetap benar. saja kalau sahabat sehat amanah sudah pakai madu tapi nggak sembuh, ya sebaiknya ke Ya. dokter ya. Tapi kalau misalnya saya menangkap pertanyaannya ini, Dok, sebenarnya kalau madunya dicampur air, habis itu dikonsumsi rutin, sebenarnya jatuhnya tuh sebenarnya menghidrasi diri lagi sih, Dok. Betul. Tapi dengan tambahan madu. Madu. Cuman yang perlu saya garis bawahi nih, Dok, ya, madu juga terlalu banyak tidak baik ya, sahabat amanah ya. Nah, takutnya dia ada diabetes, Dok, Ya, minum madu banyak-banyak. kita harus tahu ya kandungannya ya. Iya. Kadang-kadang kan kalau yang dijual udah ada gulanya ya. Nah, bener, Dok. Jadi nggak sembarangan madu Iya. juga ya, Dok, ya. Nah, tapi madu bisa jadi alternatif, tapi bukan berarti yang Itu utama jadi untuk utama. menyembuhkan. Jadi tetap utamakan tadi, apabila tidak ada perbaikan, lebih baik periksa sebelum Betul. terlambat. Betul. Ya. Oke, ada lagi kita? Satu lagi, Dok. Apakah ada komplikasi? Baik, jadi kalau kita bicara pneumonia ini Iya. Dok, nanti dokter akan melakukan pemeriksaan yang menyeluruh apakah pasien ini
bisa rawat jalan apa Iya. harus rawat inap. Gitu. Tergantung tadi ya, sesaknya seperti Iya. apa, kemudian kalau kita ini kan paket tadi ya Dok, kita Iya. ronsen, kita Iya. cek darahnya, Benar. kalau misalnya sel darah putih yang menandakan infeksinya sudah tinggi sekali Dok, kan harus masuk antibiotik infus ya. Benar. Nggak bisa juga dipaksakan minum antibiotik. Sudah positif infeksi Dok ya. Ditambah dengan gambaran ronsennya misalnya gambaran ronsennya cukup berat ya. Hal-hal seperti itu biasanya yang akan dianalisis oleh dokter apakah seorang penderita pneumonia ini harus rawat inap atau tidak. Pada kasus yang ringan memang bisa rawat jalan, Bisa diberikan pulang, Dok, ya. antibiotik yang sesuai. Kan gunanya sahabat amanah ke dokter itu akan mendapatkan antibiotik yang sesuai untuk kasus pneumonia kan tidak semua antibiotik kan banyak banget nih Dok kayak gitu. Lalu dia kalau minum beli sendiri kan sembarang. bisa salah. Ya. Antibiotiknya yang mana gitu Benar yang Dok, pasnya. benar. Jadi kalau ringan memang bisa rawat jalan. Nah, pada kasus-kasus yang berat harus rawat inap. Apa sih komplikasi kalau memang harus rawat inap tapi kok pengen rawat jalan gitu? Bahaya nggak? Bahaya ya Dok. Sampai saat ini pneumonia masih menjadi penyebab kematian tertinggi untuk infeksi pada lansia dan balita. Jadi pneumonia ini masih merenggut nyawa utama Dok ya. Kalau di rumah sakit itu terutama di populasi yang tadi ya kecil sekali atau orang tua. Jadi komplikasinya gagal napas yang tadi ya sampai harus ke ICU, pasang ventilator ya. Kemudian sepsis. Sepsis itu ya infeksi beras kemana-mana ya Dok ya, bukan di paru aja tapi sudah kemana-mana. Sampai bakterinya itu ke darah kalau kita bicara sepsis, dan itu biasanya menyebabkan tensi juga jadi turun, harus mendapatkan obat-obat menaikkan tensi ya. Nah, kemudian kalau di paru sendiri sahabat amanah, pneumonia ini bisa menyebabkan radang yang tadi kita bahas di paru. Ya Dok. Kemudian bisa menyebelah tuh ke rongga pleura, rongga di antara yang jadi ini paru-paru, habis itu ada pembungkusnya itu Dok ya. Menyebelah tuh masuk ke situ Dok. Adalah cairan di situ. Cairannya kan dahak kental tadi ya Dok. Benar. Nah, jadi ada nanah tuh di situ. Nah, itu kerjaan saya juga pasang sudah di sini selang kayak gitu. Soalnya nanah harus dikeluarkan. Iya, kalau enggak dia malah jadi masalah baru Dok ya. Iya, dan kalau jadi kering dan nempel di situ kan bakal jadi masalah yang menjadi terus-terusan. Gitu. Jadi banyak komplikasi yang berat kalau memang pneumonia ini berat yang terus kita tangani dengan dan cepat. Saya bersyukur di rumah sakit amanah ada dokter, karena dokter konsultan intervensi dan kegawat daruratan napas Dok. Jadi kalau misalnya ada pasien yang terjadi serupa itu langsung diintervensi, bisa di-cut yang langsung segera Dok ya, supaya tidak ada perparahan. Oke. Pertanyaan dari sahabat sehat amanah juga sudah habis. Habis itu kita juga sudah mau sampai penghujung acara Dok. Saya minta sekalimat dua kalimat, kalau sepatah dua patah kata nanti bye-bye. Sekalimat dua kalimat Dok untuk menutup podcast kita pada hari ini Dok. Boleh Dok? Baik, Kang Adi. Jadi sahabat sehat amanah, selamat ya, alhamdulillah ibadah hajinya udah selesai, tapi kesehatan adalah hal yang harus kita jaga. Jadi ketika sahabat sehat amanah ada masalah seperti yang telah kita sampaikan tadi, ada hal-hal yang mencurigakan, sesak napas, demam yang tidak kunjung membaik, batuk yang mengganggu aktivitas sampai sahabat amanah mungkin nggak bisa tidur ya, segera datang ke dokter. Kami di Rumah Sakit Amanah Medical Center siap melayani sahabat sehat amanah dengan kepercayaan dan profesionalisme tentunya. Bersama dengan kelengkapan alat di rumah sakit ini Dok. Jadi
Itu aja mungkin Dok, mudah-mudahan ibadah hajinya diterima, tapi kita juga Amin. semuanya tetap sehat. Ya, ibadah hajinya diterima, pulangnya sehat, bisa Betul, berkumpul dengan keluarga. keluarga tercinta. Nah, Iya. nah itu dia pembahasan podcast pada hari ini. Jadi eh, daging banget nih dong, daging banget. Nah, yang perlu sahabat-sahabat sehat amanah ketahui itu adalah jadwal praktek dokter Ira. Jadi tidak, kalau misalnya ada keluhan di paru, Iya. gangguan nafas, gitu, jangan sampai parah dong. Iya. Kalau bisa ya lebih Kita lebih deteksi lebih ditemukan di cepat awal lebih ya. cepat ya. Betul. Jika mau konsultasi dengan dokter Ira, bisa pantengin jadwal dokter Ira di sosial media kita ya. Dipantengin terus, jangan cuma di follow tapi dipantengin. Jangan cuma di follow tapi dipantengin, dicek jadwal dokter Ira. Jadi kapanpun dan dimanapun, jangan dimanapun juga, di mananya adalah di Rumah Sakit Amanah Medical Center ya. Iya, Nah, tentunya. pantengin terus jadwal prakteknya dokter Ira ya. Jangan tunggu sampai sakit ya. Terima kasih banyak kepada dokter Ira yang sudah mau menemani saya, Dok. Mohon maaf saya kayaknya banyak banget ngomongnya. Ya, saya terima kasih, banyak sekali ilmu yang saya dapat. Jadi saya juga bisa berbagi banyak dengan sahabat-sahabat sehat amanah, dan pesan saya untuk sahabat sehat amanah, jangan tunggu sakit, kenali, cegah dan hindari pneumonia ya. Ayo periksa ke Amanah Medical Center karena kesehatan Anda amanah kami. Tunggu lagi kita di podcast selanjutnya. Bye bye.